o amchaini joto lukurok, jotono ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo. Tini chini o Tipra Motha o kwtal khe BJP, CPM, Congress tei onnaino party yakaui chini BK sir ni yaktwi Tipra Mothani banam roi romphainai joto takhuk tei bukhuk songno bo haino kha kwchangma hambai yapharo tei khulumma yapharo. Ani sai swkang sanairok jotono sai thangkha. Chwng twmani bagwi bwskango chini Bubagrani netritwe Tipra Mothano kwplai khlainani nang. Nirok jotono sai mano. BJP bigoto 5 বছরে, বিগত 5 বছরে না পাহাড়ের জন্য কিছু কাজ করছে, না সমতলের জন্য কিছু কাজ করছে। অথচ বিজেপিরা সব সময় বলতো, "সবকা সাথ, সবকা বিকাশ।" Borokni o sabka saath, sabka bikas, totally flop. Pahar no ekta বৃহত্তর এলাকা, পাহাড় অঞ্চল, যেটাকে আমরা এডিসি এলাকা বলি, এই এডিসি এলাকাকে বঞ্চনা রেখে কোনোদিন রাজ্যের সবকা বিকাশ হবে না, সেটা বিজেপি নেতৃত্বরা জানার উচিত। এই বিগত 5 বছরে রাজ্যের বিজেপি আইপিএফটি সরকার পাহাড়ের জন্য কিছু উন্নয়নমূলক কাজ করছে না, সেটা রাজ্যবাসী সবাই জানে। অথচ ওরা জনবিশ্বাস র‍্যালি করছে। কি করে জনবিশ্বাস র‍্যালি করছে? জনগণের অবিশ্বাস হয়ে গেছে বিজেপি নেতাদের প্রতি। আগামী বিধানসভা নির্বাচনে তিপ্রা মথা ছাড়া এই রাজ্যের ক্ষমতায় কেউ আসতে পারবে না, সেটা সবাই রাজ্যবাসী জানে। বিগত 5 বছরে রাজ্যের বিজেপি আইপিএফটি সরকারের নেতৃত্বরা 2018 সালের বিধানসভা নির্বাচনের আগে যেগুলি প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল, একটাও পূরণ হয়নি আজ অবধি। তাদের ভিশন ডকুমেন্টে মেনশন করেছে, উল্লেখ করেছে, ঘরে ঘরে রোজগার দেওয়া হবে, প্রতি বছর 50,000 চাকরি দেওয়া হবে। তাদের মোতাবেক প্রতি বছরে 50,000 যদি চাকরি দিয়ে থাকি, বিগত 5 বছরে 2.5 লক্ষ বেকারের চাকরি হওয়ার কথা, কিন্তু বিগত কয়েকদিন আগে রাজ্যের তথ্যমন্ত্রী উনি প্রেস কনফারেন্সের মাধ্যমে জানিয়েছে, রাজ্যে নাকি বিজেপি সরকারের আমলে মোট 17,000 চাকরি হয়েছে। তো রাজ্যের বিজেপি আইপিএফটি সরকারের ভিশন ডকুমেন্টে উল্লেখ করা 50,000 প্রতি বছরের চাকরির প্রতিশ্রুতি কোথায় গেল? জনগণ এখন বুঝে গেছে তাদের এই জুমলাবাজি। Jonogon jotono simaha je rajyoni borokni je kok samani tei samung khaimani akash patal tophat. BJP নেতারা যা বলছে তা আকাশ পাতাল ফারাক, কাজে এবং কথায় অমিল ছিল। Hwnkha khe bwskango bahai khe borok BJP sorkar phainai. Sabka bikas, jephru phru sao, ADC elaka, rajyoni tin bhage dui bhag elaka. O elakano unnoyon khainani bagwi BJP IPFT sorkar ADC o bwswk rang rw, only 2%. রাজ্যের এডিসি এলাকায় উন্নয়নের জন্য রাজ্যের বাজেট থেকে মাত্র 2% টাকা এডিসিতে দেওয়া হয়, সেটা দিয়ে কি রাজ্যের উন্নয়ন হবে? সবকা সাথ, সবকা বিকাশ কি করে সম্ভব হবে? রাজ্যের বাজেট 26,800 করোড়। এই 26,800 করোড় এর মধ্যে এডিসিকে মাত্র 619 কোটি টাকা দেওয়া হয়। সেই 619 কোটিও স্যালারি ক্ষেত্রে 526 কোটি টাকা চলে যায়। বাকি সেই টাকাগুলি বিভিন্ন স্কিম ওয়াইজ টাকা পাঠাতে হয়, mid day meal, Mid day meal সহ সমস্ত স্কিমের প্রজেক্ট যেগুলি রাজ্য সরকার আইডেন্টিফাই করে, রাজ্য সরকার ইন্ডিকেট করে দেয়, এইভাবে করতে হবে, সেইভাবে করতে হবে, development ni samung mungsa rang kwrwi. Hinkhe bahai khe rajyo o sabka saath sabka bikas sombhob wngnai? Hani bangwi chwng tabuk 2013 Maharaja ni netritwe chwng bwskango sorkar tobonani bagwi saktharnani nangnai. O rajyo o tabuk suk jora je rajyo sason khai tongnai rok na somotol basini bagwi upokar wngo, na pahar basini bagwi unnoti wngo. Sob somoi borok pahari Bangali no bibhed srishti khaiwi etodin rajniti khai phaikha. Hani bagwi tabuk Tripura ni jonogon bujinani nango je bwskango Bubagrani netritwe ekta kwtal sorkar tobonani nangnai. O kwtal sorkar rajyoni jotoni odhikar no kiphilwi tobonai. Tini chwng chini odhikar ni bagwi chwng lorai khaio. Chini Bubagrani netritwe chwng ADC dokhol khaimani yagulo kuno kaisa community ni against kuno samung najakmani ghotona twi tong, kuno samung haya khaijakmani ghotona de tong, rajyobasi jotono sai mankha. আমরা এডিসিতে সরকার বুবাগ্রা নেতৃত্বে গঠন করার পর এডিসি এলাকায় কোনো কমিউনিটির উপর অ্যাটাক হয় না, আক্রমণ হয় না, একটা বাড়িও ছেড়ে যেতে হয় না। তাহলে আমাদের উপর কেন সাম্প্রদায়িক দল বলছে? Tipra Motha কোনো সাম্প্রদায়িক দল নয়, শুধু সাংবিধানিক অধিকারের জন্য আন্দোলন করছে এবং আন্দোলন করব। ভারতবর্ষের সংবিধান মোতাবেক আমরা আন্দোলন করছি, না কোনো মুসলিমের বিরুদ্ধে, না হিন্দুর বিরুদ্ধে আমরা সংগ্রাম করছি। সেটা ভারতবর্ষের সংবিধানের লিখিত মোতাবেক আমরা দাবি করছি। সেটা রাজ্যবাসী সবাই জানে। যারা পলিটিশিয়ান, কতিপয় পলিটিশিয়ানরা নিজের স্বার্থে, নিজের সুবিধার জন্য, নিজের একটা অংশের সুবিধার জন্য মহারাজকে সাম্প্রদায়িক বলে উল্লেখ করেন, কিন্তু আপনারা জানেন মহারাজা কোনোদিন সাম্প্রদায়িক নেতা নয় এবং তিপ্রা মথা কোনোদিন সাম্প্রদায়িক দল হতে পারে না। Rajyoni borok joto saimano, na chwng kuno buini against o lorai khaio, chini odhikar, ADC elakar rastaghat nai, sasthyo poriseba nai, school college nai, পানীয় জলের ব্যবস্থা নাই। সেটা এডিসি এলাকায় উন্নয়নের জন্য যদি আমরা দাবি করি, সংগ্রাম করি, তাহলে কিভাবে Kono district hospital bondo khai o jaga hospital khulokdi hoya. Hingke chwng bahai khe sampradayik wng. Ani bang chwng muito ma khainai. Bubagrani netritwe bwskango chwng chini movement no tei bwskango ma khainai. O movement ni bisingtwi oro jati, upojati jotono Tiprani joto jonogon, jonogonni sathe, jonogonni odhikarni sathe chwng kwtal rajyo sorkar protistha ma khainai. O kwtal rajyo sorkar protistha wngmani yagulo joto pichhiye pora jonogoner upokrito hobe. Chwng joto jonogon uklok oslojakni odhikar kiphilwi manai, sujog subida manai. Rajyogo tabuk bekarni somosya kwbangma tongo, kormosongsthanni obab tongo, bono borok kok saglak BJP rok. Bekarni somosyani bagwi kok saya. Tabuk Tipra Mothano attack simi khainai sampradayik dol hwnwi. Bigoto 5 bosoro rajyo sorkar Tripura basini bagwi, Tripura jonogonni bagwi nirok twma khaikha tei bwskango twma khainai omo sawi maya. Phiyaba chini Tipra Mothani neta chini Maharaja Pradyot Kishore bo Tripurano jotoni sai sorboshreshto rajyo swnamnani bagwi tei jotoni odhikar kiphil tobomani bagwi tabuk sangbidhanik odhikar tobonani bagwi movement khai tongo. O jagao BJP ni sorkar na Tiprasani bagwi hamkraini kok sao, na Bangalini bagwi kok sao. আমরা চাই দেশের জন্য কাজ করতে। ত্রিপুরা কি দেশের বাইরে? বিজেপি নেতারা সবসময় বলতো, "আমরা দেশের জন্য কাজ করতে চাই।" তাহলে ত্রিপুরা রাজ্যবাসীর জন্য কাজ করছে না কেন? ত্রিপুরা কি রাজ্যের, দেশের বাইরে? Tripura jonogon ki desher baire? Tripura ni jonogon unnoyon wngya mane Bharat borso ni jonogon unnoyon wngya. Tini o kokno chwng businani nango. Tripura ni jonogon no karwi bahai khe desoni jonogon unnoyon wngnai. BJP rok jot jephuru phai jono bisas rally hinwi phai sakhe, "আমরা দেশের জন্য কাজ করতে চাই।" Rajyobasi bai hwnkhe mungsa saya. Na borokni thani planning tongo rajyono unnoyon khainani, jati, upojati, somogro পিছিয়ে পড়া জনগণের উন্নয়নের জন্য তাদের কোনো planning আছে? কোনো planning নাই, কোনো কর্মসূচি নাই। Tini chwng ma uansuknai rajyoni jonogon jotoni nogo nogo thangwi o BJP ni 5 bosorni jumla baji o kokno ma sanai. 2018 ni swkang kaisa miss call o khe chakri manai hwnwi phaimani. Miss call দিলে কি চাকরি হয়? এবার মিস কল করে দেখুন, সেই নম্বরে, "ये नंबर मौजूद नहीं है," ऐसा बोलेगा। Nwng miss call khainai di, aro chakri ni kok sajaya tabo, "ये नंबर मौजूद नहीं है।" Tabo bwskango jonogonno bibranto khainani bagwi BJP ni neta rok nogo nogo rang bak phainai, bosta bosta rang tobowi tongo. Nirokni odhikar no kaisa vote bai seplenani bagwi, bwskang tei 5 bosor seplenani bagwi, tabok nogo nogo bekar jubok rokno chakrini offer phunuknai, chakri rwnai hwnwi sanai, rega sromikno tei bata barinai hwnwi sanai, 5000, 2000, 3000 khlaiwi nirokno nogo nogo bannai. Phiya ba nirok rang nadi. Rang nadi, borok je tabok rang bannai, omo borokni rang ya. Nini ani rang, elaka o unnoyon khainani bagwi je rang sok phaimani no samung khaiyawi borok election o samung khainani bagwi rang narwkmani rang. Omo nirokni jonogonni rang. Tini rang nadi, phiya ba muitok khlaidi. O bigoto 5 bosoro jebhabe rajyo o BJP IPFT sorkar bai jebhabe sason ni bumungwi suson khaijak kha, tei bwskang 5 bosor jodi pawi thang kha hwnkhe, omo hai khe teibo suson khaijaknai. Ani bagwi chwng protisruti ma rwnai jonogonno, chwng somai ma tangnai jonogonni bwskango, je bwskango je phano Tipra Motha Maharajani netritwe sorkar tobonai hwnwi. Ar ei Chandipur Assembly o bo chwng kwplai wngnani bagwi jotono baksa khlai samung khainani nangnai. Tini nwng Tipra Motha sara o bwskango sorkar kebo phai manglak. Kwbangma news agency, survey agency bai BJP rok borokni survey khairwi naiha rajye ki BJP abar protyaborton hobe, sorkar phainai de phaiya borok naikha. BJP boro jor 15 ta seat mao borokni survey o. Boro jor 15 ta. O 15 ta seat bai tabo BJP sorkar khaimani abo saimano borok. Ani bagwi jonogonno tabo rang rwnai, lobh phunuknai, prolobhon phunuknai. Nirok tiyar tongdi bwskang 2023 o. Rajyo o BJP IPFT sorkar no poton khaio maya sal, chwng bathak ya hwnwi tini simi samung tangnani nangnai. Chwng Chandipur simi ya, o gana gini ni joto assembly segment o chwng kwplai khainani bagwi oro, oroni Tipra warriors rok jotono samung tanglainai.